Mae'r cwestiwn yma yn dod o'r papur trifflyg sylfaen 2019 ac yn werth 6 marc. Mae'n ymwneud â plastigion. Roedd gan y cwestiwn greiddiol 3 math gwahanol o ddefnydd pacio a chynhwysion bwyd a diod. Defnydd pacio ffrwythiau, cynhwysydd diod, cynhwysydd pryd parod. Disgrifiwch fanteision ac anfanteision defnyddio plastigion yn yr enghreifftiau hyn. Wel, mae yna llawer o manteision o defnyddio plastigion, na pam ni'n defnyddio nhw, a llawer o anfanteision, na pam mae pobl yn poeni am defnyddio nhw. Mae'n rhaid i'r manteision ymwneud â pacio bwydydd. Dylech chi ysgrifennu'r wybodaeth yma mas fel paragraff, ond cofiwch cynnwys digon o wybodaeth. Dim rhaid mynd mewn i llawer o manylder am un pwynt, mae'n well mewn Cemeg i cynnwys llawer o bwyntiau gwahanol. Dyma'r manteision o plastigion am bwyd. Maen nhw'n gallu cael eu fwldio, maen nhw'n ysgafn, troloiw, maen nhw'n ynysydd thermol da, hawdd i'w liwio, maen nhw ddim yn wenwynig, maen nhw'n gwydn, so durable mewn Saesneg, sy'n meddwl maen nhw ddim yn torri, ac maen nhw'n gwrth dŵr. Anfanteision plastigion yw maen nhw'n anfioderyddadwy, sy'n meddwl non-biodegradable. Maen nhw'n dibynnu ar olew crai, sy'n anadnewyddadwy, mi rhedeg mas o fe. Mae'n anodd ei wredu, neu mae'n achosi sbwriel. Mae angen safleoedd tirlenwi i cael gwared yn nhw, oherwydd nid yw bob math o blastig yn gallu cael ei algylchu. Ac maen nhw'n gallu meddalu wrth ddal bwyd poeth.